noj puas tas li lawm. Tsis nab yeej thiab. Xov xov twb tu cas tsis tau lawm. Tu thiab. Tu tas ua cas koj tsis laib, tsis paub koj li. Cas tsum puas thiab, yuav cas tau koj. Ua cas nws tsum puas. Cas nws puas tag li cov tom nas lawm. Ua cas yuav puas tag li. Cas quaj vwm loj vwm leg na Thoj? Koj tuaj. Cov leej twg tuaj txog koj tsis hais tias koj yuav quaj cuag li dev vwm koj na. Twb yog lub no tuag rau kuv tseg, tuaj xaiv tug. Lub koj puas xwb. Lub no puas yog lub mob npej fais na? Yog. Puas qhov twg tuaj xaiv tug xwb? Xaiv tug no ne. Ntshe mas tas os. Puas puas qhov no xwb? Qhov no mas. Ub, cov puas yog qhov no, qhov no koj lo tas no laib os. Twb puas lub qhov no. No puas ho no tug ne. Es koj paub no txawj kho na? Paub kawg tej no. Es leej twg? Ua, aiv ntawm no koj khaws khib nyob no puas kawm xeej fais los keej keej os, puas cov khem na. Puas cov khem ntawd xwb. Nws qhov peb kawm puag nram laus yas nab mas los ne. Yog tus ntawd kuv twb leb npawb mam li nqa xuv tooj tuaj. Koj hu rau me peb tuaj txog kho liab loib xwb. Quaj vwm loj vwm leg ntuj. Ub, yog tsis pais ho, tsam tsis hnub tim ne. Alo, kuv yog Khem os. Yog los? Kuv yog Khem, kuv xav kom koj tuaj kho kuv lub mob npej fais no na, nws puas. Koj puas khoom a? Khoom. Yog ces kav tsij tuaj kho tsuag tsuag. Kuv muab siab kawg li ho yog. Tuaj na. Txhob hu, tsam ib tsam hu na. No mas. Deb zoo tsom kuv tus no xiam thab tas thiab. Pom mas nws pom li. Tsam mas nws pom. Cas tu tas li. Koj puas yog tus tag kis no hu kom kuv tuaj kho fais os? Yog ntag mas. Yog los? Pab kuv kho kuv no seb. Li nto pem ciaj li na. Lub rooj vag pem koj lub puas yog? Yog ces koj los tas. Kuv tuaj txog pem koj rooj vag pem ces kuv txawm ib nyuag xam saum ntuj zog no kuv tsis nco qab ntsia na, dawm ib niag laj kab ntog. Tag kis no cov niag nyuj Hmoob los los kuv thiaj niag pas xyoob ntawd tas rau. Kuv zom rau kuv mam xyuas sab. Es yog vim li cas puas qhov twg thiab tsis tuaj fais qhov twg lawm? Lub tawm xob cia li tsis nkag ces cia li tsis ciaj li na. Mas no fais tuaj tsis zoo no ces kuv muab kuv lub no coj los ntsuas tso. Li mas. Es seb ua cas tso. Kuv tau lub ntsuas mob na. Lub no ces lub ntsuas txog tus mob ntawm fais seb nws tuaj haum tsis haum ua pa loj ua pa me lauj. Koj thiaj paub os. Lub kom txog lub kho mob thiab. Nram lub nrog cev no tej zaum tuaj tsis txog lub plawv yog. Ne, xu nws Mas tus no mas wb twb ntsuas hauv lub plawv tag mas tsis tuaj ne yog na. Mas kuv mam ntsuas sab tes no rau koj saib seb nws ho tuaj pes tsawg kis lus kas las thiab pes tsawg mev na. Tiag lauj. Tom tsis tuaj fais los ntsuj li no ntag. Yog los muaj lub cas no khiav khiav. Tus khiav txog tias lub no nws puas muaj sia lawm. Yog tias tsis muaj sia lawm ces tsis siv lawm, ho yog tseem muaj sia ces siv, tseem siv tau thiab. Tiam sis mas koj yuav tsum laib pais yuav ib lub plawv coj dhos rau no na yog na. Sab no mas sab tes ntawm lub no mas tuaj zoo kawg. Tiam sis mas tso kuv ho mus kuaj txog rau qhov no seb tuaj puas zoo. Hauv no tsis tuaj lawm yog na. Kuv cuav me ntsis no tso mus rau cov loj saib tso. Hais tias yog no tuaj ntawm qhov fais, tuaj pes tsawg kis lus mev. Pab khaws, pab khaws, pab khaws. No na yog na. Qhov pas tas tuaj mas yog 5 kis lus mev xwb. 5 kis lus mev no ces qhov fais tsis tuaj yog ntawm hauv lub cev ces yog xoom na. Xoom kiv cuv 2 kis lus mev. Ho lub nraum cev yog tsis muaj dab tsi li. Tag nrho koj chaw nyob yog li cas? Koj kho kuv no xwb koj nug kuv chaw nyob si. Ua kho kom laj iab, yog tias tsis tuaj fais ces kuv yuav nqa mus puag pem nroog ho. Chaw nyob yog Xoom Ib. Xoom Ib, Xoom Ib ho nam npawm ne? Nam npawm yog 151565 ntawd. 15151565 los? Ces lub npe yog Yawg Chom yog? Yawg Chom. Liab luab cov no ces ua no, kuv kuaj me ntsis hauv no rau seb yog tias puas tuaj zoo cas, tsis tuaj no ces kuv mam nqa mus kho rau koj. Cas pheej tuaj tsis txog lub nrog cev no. Ua cas tsis tuaj yog? Puas tas twb tuaj zoo li ntawd ho. Puas tas twb khiav khiav los? Puas tas twb khiav. Ua cas? Tam sim no tsis khiav ne. Ua cas ne? Thaum, cas koj thiaj lam tuam kuv? Kuv twb tsis koj ua neeb los kuv thiaj li, kuv thiaj los tuav ntawd rub no ces yog fais xov koj kuv thiaj li tuam kom plam. Ua cas puas tas twb fais twb tsis tuam kuv, ces no fais tuam. Koj twb muaj hauv ntsia, twb muaj xaim no ntsia has tsis tom lub teb xwb. Nqa lub ntawd yog kuv txhob nqa ntawm kuv lub tuag kiag os. Nqa ntawd fais me zoo fais thiab tom kuv. Ua neeb koj tus neeg koj na. Ua kom kuv tuag peb. Koj twb keej ne. Keej li cas na? Thaum fais tom lawm ces keej mus cas fais yeej tom tau los mas. Cas mus tsuam luaj li. Ua tsis khev. Txiv os, twb yog kuv rov qab qhia koj. Ces no koj npaj tseg na yog na. Txhob ua zoo ntxiv li os. Tej kaus mom tej no poob tag thiab. Tsis zaum los. Tsev lawm. Koj tsev. Nyob noj mov tso. Tsis noj, noj los tsis qab. Ces tos kuv muab nyiaj tuaj rau koj tso. Nyiaj tsis yuav. Koj tsis yuav nyiaj los? Yuav. Tshuav koj no li. Tos, luag hais tias cov muab laj dav thiab cov tsis muab laj dav no, cov muab laj dav yeej txawj, yus tsis muab laj dav no ces tsis txawj. Tsuas kuv muab ntsia fais xov puas yuav khem, khem tu siab tsis tuaj saib kuv, tsis tu siab los no. Qhov chaw mas lub no tsis yuav thiab. Xov puas yuav khem thiaj tuag, lub no cas puas yuav khem tsis nqa thiab. Kav liam, khaws cia rau kuv xwb, kav tsij, fais mus tsev xwb.